Yes, zibuzwa ukuthi ngenene. Today we are speaking about Libre Mzoto Wabantu. All parents want or wishes bright future for their kids, not a brown future. Also, Zoto Wabantu's mom was wishing a bright future for her daughter, not a brown future. Mandithi isiXhosa. Wonke umzali unqwenela ikamva eliqaqambileyo emntwaneni wakhe, hayi ikamva eliqaqambayo. Khumbulani kaloku baphulaphuli nani babukeli, uThixo usinike italente ezahlukeneyo. Elowo nalowo ke italente yakhe makayisebenzise, kungenjalo usombawo uzoyithatha. Le ntokazi ithandwe njengento enye eMzantsi Afrika ngento yokubana ayizange ifune ukulifihle yayo italente, ifune ukuyiveza. Kunjalo nje uZodwa Wabantu ngoku uthi naye uzoqala iqela elitsha elizothi lidanise limapunapuna linxibe isuti esiseleke ukutsho. Le ntokazi yakwaLibre ithe unina wayo uNosipeleti uvuya kakhulu ngoku xa eseyibona ingenisa imali njengetalente yayo. Asakuba uZodwa wakhonzi noZodwa Wabantu uyakhonza, nto nayo ugcine amazwi atsho nguSombawu athi italente yonke mayisetyenziswe umntu xa esadla amazimba. Le ntokazi njengoba besenditshilo iqala iqela elitsha kraca eliphuma ebhokisini. Kweli qela kulapho izothi ifundise khona iintokazi eziseze ngobuso ezweni ukudanisa zinxibe isuti esele. Esi sirhorhobu sentombi edanisa isinxibe isuti esele sithe asikangxaki nabantu abathi bazama uyisengela phantsi kwinto eyenzayo kuba kaloku ekugqibeleni yenza imali. Kunjalo nje uMzantsi Afrika uza nengeniso elininzi ngenxa yayo. Esi sirhorhobu sinentombazana esinobusobuto ngathi umlozi sithi sinazo neeflats esihlalisa kuzo abantu okanye ke izindlu zokugxamisa. Zodwa Wabantu uthethe wenjenje. One video was under 1 million views. 1 million views on YouTube. Are you a professional dancer? What's going on, Zot? I'm not a professional dancer. This is made, comes naturally. I don't practice. There's no stress. This is my life. It's part of me. It's a lifestyle. A lifestyle, which